ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta wari dage si dengkehken momo kerna perdaliren perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari siperhatiken lembar momonta masing-masing. Si pemena lebe kerna kebaktin Minggu i bas tanggal 24 Januari, si ndakuken kita i bas rumahta sekalak-sekalak, si ngelakokenca lit 70 jabu, jumlah si pulung 132 kalak, persembahen kolekte umum 1.022.000, kolekte ekstra guna kas pembangun gereja 934.000. Bage pe bas pekan penatalayanen si ndakuken kita i bas tengah-tengah jabunta ka sekalak-sekalak, lit si ngelakokenca enda jumlah si pulung kerina 918 kalak, jumlah persembahen 4.561.000 rupiah. Bage pe perpulungen jabu-jabu i bas Selasa si lewat, si ngelakokenca lit 52 jabu, jumlah si pulung 125 kalak, persembahen 629.000 rupiah. Si peempatken si nehken persembahen bulanen tahun 2020, mulai Januari nari seh ku bulan Desember, bage pe si nehken persembahen bulanen tahun 2021, bulan Januari nari ras Februari, enda kerna gelar-gelar si ngendeskenca ras jumlah persembahenna banci sipepayo i bas lembaran momonta. Bage pe senina turangta si nako ngelit kebaktin Natal, bage pe si ngelakoken buka tutup tahun, enda banci sipepayo bas lembaran momonta. Bage pe lit piga-piga nari jenda kebaktin si nilakoken i bas terpuk baluh nari, enda pe banci sinen bas lembaran momonta. Si pepituken persembahen pengataken bujur, enda pe kerna si ngendeskenca ras jumlah persembahenna ras pos-posna kerina banci sioge bas lembaran momonta. 10 pasu-pasu tubu erjabu momo si peduaken. Adi la lit alang abatna ipasu-pasu tubu erjabu senina turangta ntah pe anakta, Albren Mara Sembiring Meliala SE, anggota GBKP Jalan Pitor 4 Medan Terpuk 4, ras Ika Elkana beru Pinem S.Kom., anggota GBKP Sumbul Karo Tiga Lingga. Persikapen ilakoken bas wari Jumat tanggal 5 Februari 2021 pukul 8 WIB erpagi-pagi i gedung gereja GBKP Sumbul Karo. Bage pe pemasu-masunna wari Jumat tanggal 5 Februari 2021 pukul 14 WIB karaben i gedung gereja GBKP Sumbul Karo Tiga Lingga. 12 nehken kata pengapul. Nehken kata pengapul ku jabu Nande Immanuel beru Karo Terpuk 2, enda si ilakoken i bas wari Jumat tanggal 5 Februari 2021 pukul 15 WIB karaben i gedung gerejanta. Erkiteken piga-piga wari si lewat, enggo idilo Dibata kekelengenta Bapa Immanuel Ginting. E maka ula kita lupa pedalin les diakoni i bas terpukta masing-masing. Kolekte ekstranta i bas minggu enda kari, enda guna kas KKR. Si barenda momonta, turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Septuagesima, si ertina pepitupuluhken. I bas minggu enda ibabai kita guna nginget masa-masa i ja Tuhan Jesus ngaloken percuban rikut erbage-bage kiniseran i bas Ia ngelai i bas doni enda. Si inget uga Jesus icubai Iblis i padang gurun, Jesus tetap menang i bas kerina percuban. E maka marilah kita muji ras mpebadiaken Dibata i bas kebaktinta enda, maka kita pe ipengasupNa naluken kerina pencuban i bas kegeluhenta. Mari sibenaken kebaktinta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 448, siendeken kari ayat 1 ras si peempatken. Turang bas gelar Tuhan Yesus Kristus, marilah sabancina radu ras kerina kita tedis, gelah sibenaken kebaktianta. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mereken gegeh guna ngalahken perbeben geluh. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Johanes 1:14. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa, erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Sialui kata enda, alu radu ras kita muji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 325 ayat 1 ras ayat 2 kari. I tengah-tengahta mereken pasu-pasuNa, maler desken lau si mbelin, lanai lit si teruli. Usekenlah min kesahNdu, temani geluh kami, gegeh kami pimbarui, kerina jadi mehuli. I tengah-tengahta reriana ukurta, reh tenengna pertendinta, reh damena pusuhta. Usekenlah min kesahNdu, temani geluh kami, gegeh kami pimbarui, kerina jadi mehuli. Berita kerna keleng ate Tuhan. Jesus enggo naluken kerina percuban guna ngkelengi manusia i bas kuasa dosa nari. E maka gelah tetap kita i bas kemenangen Kristus. Nina Tuhan, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam kelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Ipuji kami Kam, Tuhan, i bas kinigenggengenNdu ngalaken percuban. Kam me Dibata si meteruk ukur, la Kam ngukurken diriNdu saja, gelah kami terkelin. Sipuji Dibatanta erkiteken perbahanenNa, alu ngendeken ende-enden nomor 254, ayat 1 ras ayat 3 kari. Si suruh Dibata. Pengakun diri kerna kinilangasupen ndalanken kegeluhen si mbaru. Turang ras senina, kenca siidah keleng ate Jesus i bas ngalaken percuban, marilah siorati pusuhta kerna kinigenggengenta i bas ngikutken Kristus i bas paksa teneng. Persilahken. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas pusuhta sekalak-sekalak. Ngaku kami, o Tuhan, adi ipergemetken kami perdalanen geluh kami, megati kami la megenggeng dingen setia. Bagi Kam megenggeng dingen setia i bas ngalaken percuban, megati kami la nggit mereken kiniliten kami guna kiniulin teman kami. Bagi Kam enggo mereken diriNdu guna kiniulin geluh kami. Ngaku kami, Tuhan, maka kami kalak perdosa bagi biri-biri si enggo lalar, bene kami i bas ngayaki sura-sura kami. Labo kami metunggung ngaloken keleng ateNdu, alemilah kami, o Tuhan. Erpalasken kata enda mari sipindo pengalemi dosa i dur Dibata nari, alu ngendeken ende-endenta i bas nomor 417 ayat 1 ras ayat 2 kari. Kam Yesus Tuhanku, balaskenlah Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Padan Dibata guna ndalanken kegeluhen si mbaru. Tuhan e perkuah dingen perkelengkap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata kunehken kataNa man bandu kerina si ngakuken dosandu ras kesalahenndu, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari, nina, "Peridilah bandu, maka kam bersih. Ngadikenlah erbahan kejahaten i adep-adepenKu. Olanai bahan si la mehuli, tapi erlajarlah erbahan si bujur. Iperidina kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan i bas pergegeh si enggo iberekenNa man banta arah ende-endenta nomor 402. Siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Senina ras turang, gundari seh waktuna seh kita ku pengogen si pemena. Tersurat bas Masmur 111 ayat 1 seh 10. Mari tertinggal-tinggal kita kerina kuogeken man banta. Pujilah Tuhan, alu bulat ukur kukataken bujur man Tuhan, i tengah-tengah kalak bujur ras i bas perpulungenNa. Andiko belinna perkara-perkara si ibahan Tuhan, kerina kalak si meriah iakapna rasa merincuh ngantusisa. Kerina si ilakokenNa mulia dingen terpuji, kinibujurenNa tetap rasa lalap. La ipediat Tuhan kita lupa perbahanenNa si mejin, Ia si perkeleng dingen perkuah. IberekenNa rejeki man kalak si erkemalangen man baNa, dingen la pernah lupa perpadanenNa. Enggo icidahkenNa kuasaNa man bangsaNa, alu mereken taneh bangsa-bangsa man bana. I bas kerina perbahanenNa Ia tetap dingen bujur. Kerina perentahNa tetap nteguh. Undang-undangNa tetap tahan rasa lalap, ibereken alu bujur, alu kebenaren. Ipulahina bangsana, jenari ibahanna perpadanen si tetap rasa. Badia dingen medolat me tuhu-tuhu Dibatanta. Bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Man kalak si erkemalangen man baNa iberekenNa kap pemeteh si mehuli. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Terjeng jenda pengogenta enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari ras kita ertoto kerna Kata Dibata, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu ibereNdu kesempaten man kami kebaktin minggu enda. Muji gelar Tuhan dingen dengkehken kataNdu, sebab kataNdu kap tah rasa lalap seh rasa lalap, dingen ngasup mpelimbarui kami kerina. Bereken kepentaren ate metedeh i bas pusuh kami mengerti kerna firman Tuhan. Bahan maka kerina jemaat idemi kuasaNdu, kemahenNdu pe Kam masu-masusa, ngeranalah Kam arah kemahenNdu secara langsung man kerina kami, gelah megegeh kami kerina i tengah-tengah situasi si iadepi kami. I bas gelar Tuhan Jesus, ngeranalah Kam, Tuhan. Amin. Senina ras turang bas gelar Tuhan Yesus Kristus, seh kita ngogeken bahan khotbah minggu enda, e me tersurat i bas Lukas 4 ayat 31 seh 37. Lukas 4 ayat 31 seh 37. Mari sibuka pustaka si lit i bas kita, gelah kuogeken i jenda nari. Bagenda kata Dibata, jenari ngincuah Jesus ku Kapernaum, e me sada kuta i Galilea. I bas wari-wari Sabat ngajar Ia man kalak si nterem. Mamang ate kalak megi pengajarenNa, sebab Ia ngajar alu kuasa. I bas Rumah Pertoton e lit sekalak setanen. Serko ia alu megang sorana nina, "Oh, man kadendu kin kami, o Jesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise Kam. Kam me si badia si reh i bas Dibata nari." Isergangi Jesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." E maka idampes-dampesken setan e kula si setanen e i lebe-lebe kalak si nterem. Jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Kerina kalak kemamangen, janah sisungkun-sungkunen ia nina, "Kata-kata si kuga nge enda ndia? Erdolat dingen erkuasa Ia merentahken setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat." E maka berita kerna Jesus mbar ku belang-belang daerah e. Endam kata Dibata ndai. Mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami, jemaat kami, gia kita beribadah online i rumah, tapi tetap semangat. Meriah ukurta karena lit Tuhanta. Si sue temanta sendah nina, Tuhanta e medolat dingen erkuasa. Jesus erdolat dingen erkuasa. Tetap semangat, sebab Tuhanta erdolat dingen erkuasa. Enda sekali enda si man pelajarenta i bas kebaktian minggu enda. Piga-piga poin kuterangken man banta gelah mpegegehi kita dingen memberikan pengertian man banta gelah semangat i bas pandemi enda. Sebab labo lit kal gegehna keadaan, situasi rimbangken Tuhan Yesus. I bas sejarah ntah pe catatan Pustaka Si Badia, idah uga pengalamen-pengalamen kiniteken i bas kerina anak-anak Tuhan, baik bas Daniel juga tidak mempengaruhi keadaan pada waktu si ndai, walau pe lobang singa, api si gurlah, jadi tidak mempengaruhi iman, keadaan. Yesus pe bage, ketika dia disalibkan, tidak mempengaruhi, dia tidak mengeluh dan tetap konsisten. Paulus juga seperti itu. E maka, labo kal lit hubungenna kiniteken ras keadaan. Sebab kiniteken adalah hubungan kita dengan Allah. E maka, kukataken tetap semangat kita. Kita akan mempelajari kerna ise Yesus. Jesus erdolat dingen erkuasa enda ndai iangkat tema enda arah ayat 36 ndai, sisungkun-sungkunen kalak e nina, "Kata kai nge ndia si belaskenna erdolat dingen erkuasa ia, setan-setan pe iperintahkenna ras patuh." Enda menerangkan siapa Yesus, siapa Tuhan kita. Tuhan kita adalah si erdolat dingen erkuasa. Enda harus disyukuri, sikataken bujur man Tuhan, janah kita pe senang, dan ini penghiburan. Adi lit pengadilen, sieteh hakimna adalah mama tuanta, kuga kal pe dah kam lain nge perasaanta. Bage. Jaksana seninanta umpama. Beda itu. Enda pe Tuhanta, Juru Selamatta, e perkeleng, medolat ras erkuasa. Bicara pandemi empat kali bagenda gia, kai kin kak ndukin soal man banta pe. Adi Jesusta erkuasa, merdolat. Siapa Yesus itu? Tuhanta, Tuhanku, Tuhanndu. Enggo aman ka pe mikin. E lebe pertama. Jadi inget e, maka Tuhanta, Tuhan kalak ah pe megegeh, sebalengen rumah kita ras e pe erbahanca semangatta lit, percaya diri kita, sebab engkai Tuhan hebat eta. Enda Tuhanta. Si dem kuasa, si nen Tuhanta ndai kuga dekame. Si pemena, peristiwa enda jadi kenca Jesus itulak i Nasaret erkiteken e kutana. Ketika Yesus ke Nasaret, mereka menolak, karena Nasaret adalah kampung halaman Yesus. Itandai kalak nande bapana Jusup tukang kayu. Ini juga perlu jadi catatan. Jangan gara-gara kita dekat dengan gereja, tutus ku gereja, tutus perpulungen, lalap bas gereja, jadi kita kamani terkendalikan. Hati-hati juga. Banyak seperti itu, enggo kar pengurus sektor ia, ai pertua, enggo pandita, enggo deher kap e. Ia kasih mesra man katanken, hati-hati. Kan seperti itu ya. Itolak Yesus i Nasaret, lawes ia ku Kapernaum, sebuah kota kecil di Galilea. Jadi, teks enda i Kapernaum, i kota kecil ndai. Yesus mengajar nina ndai i Kapernaum, i bas wari-wari Sabat. Wari Sabat ngajar ia nina i bas ayat 31, man si nterem e. Si perlu sicatat je arah cerita nina enda ndai, mamang ate kalak megi pengajarenna, sebab ia ngajar alu kuasa. Yesus mengajar dengan kuasa, nina i jenda ndai. Engkai maka Yesus ikatakenna mengajar dengan kuasa si erbahanca kalak kemamangan? Sebab Yesus mengajar dan menghidupi apa yang diajarkannya, sehingga membuat setiap pengajaranna unik dan hidup. Enda perlu dicatat. Yesus mengajar dan menghidupi apa yang diajarkanna. E kap maka ndai persingeti lebe man banta tangtang enggo kuataken. Jangan nanti seperti kalak Nasaret. Ya, dia mengenal Yesus. Bapana pe tandaina, nandaina pe tandaina. Tandaina kerina gereja enda. Terang kerina peraturan bana. Tapi rupanya Dia tidak menghidupi apa yang diajarkan. Kai si itekina e la ihidupina bage. Jadi Yesus jenda yang membuat dia unik. Ya, dan orang-orang lain pun mengagumi dia karena dia mengajar dan menghidupi apa yang dia ajarkannya. Catat dan garis bawahi e. Ya. Kai si iteki kita, apa yang kita pelajari, apa yang kita ajarkan, kita juga harus menghidupi sehingga membuat pengajaran kita unik dan kemamangen kerina kalak. Enda perlu. Kai si ajarken kita man anakta umpamana, e ka si hidupi bage. Jadi tidak berlaku hanya cakap saja, kata saja tidak bisa. Ya, cakap la lako. Em yang membuat pengajaran Yesus erkuasa dan unik. Orang-orang yang melihat dan mendengarkan dia terpesona karena firman itu hidup di dalam dirina. Enda ka perlu si garis bawahi. Firman itu hidup di dalam dirina. Aku enda khotbah enda. Kai si kukataken enda, itulah hidup di dalam diriku, enggi pertama. Itu maka apa yang kukhotbahkan akan unik dan memberikan kekaguman kepada semua makhluk. Enda kupake catatan semua makhluk kari si nene. Jadi itulah yang disebut dengan penuh kuasa. Adi kataken ndai bas ogena enda, ayat 32, ia ngajar alu dum kuasa. Ngajar alu dum kuasa adalah, seri bage, adalah orang yang mengajar dan menghidupi apa yang diajarkannya, itulah pengajaran yang penuh dengan kuasa. Jadi, adi seandaina aku enda ngajar labo bage kehidupanku, maka pengajaranku enda adalah tidak dengan kuasa. Ai, seri saja nge ras tukang lawak, oke, i kede ah, ntah i ja, gitu ya. Jadi, labo pengajaran e berkuasa adalah erkiteken ia ngajar, kai si ngajarken ndai terjadi mujizat. Tidak seperti itu. Ketika engkau mengajar dan engkau menghidupi apa yang kau ajarkan, maka itulah yang berkuasa. Jadi pengajaran enda kam seri ka nge ras kiniteken. Kai kinitekenndu? Enda. Imanku adalah Yesus. Ketika imanmu itu kau lakukan dalam kehidupanmu, engkau hidupi, maka engkau berkuasa. Em kiniteken si erkuasa gelarna. Jadi labo perbahan si bentasi kalak, si totoken kalak dalam nama Yesus sembuh, e maka berkuasa. Tidak. Tapi ketika engkau mengajar dan mengimani, dan engkau lakukan apa yang engkau imani, itu yang dinamakan berkuasa. Jadi labo di si pepalem kalak e berkuasa, si pepalem ge kalak, di kita pe labo terajarken apa yang kita ajarkan. Si ajarken kalak, pengajaran kita itu pun tidak mempan kepada kita. Itu tidak ada kuasanya. Adi la lit kuasana, em si ningku ndai, seri saja nge ras lawak, ia si la berkuasa bagelah. Segala sesuatu yang tidak berkuasa. Enda dia mengajar sangat berbeda dengan guru-guru agama ras kalak si deban paksa si ndai. Adi guru-guru agama sering mengajar, dia dengan membebani orang lain. Jadi di guru-guru agama, bali kang ras konteks gereja si genduari pe, tah kita juga, kita kan ngajar kadang-kadang bage, bage, bage. Kalak e ngerusur. Itu kan adi bage-bage ninta mengajar kita kan kepada orang, itu kan membebani dia sebenarnya sesuai dengan apa yang ada di dalam konsep kita. Yesus la kap bage, adi hidupina ma bana nge lebe. Lagu sieteh ngajarken kalak Karo dah kemlala ngajarken cemahantu nina. Em kerja-kerja pe. Ngerana kak nepangna seman. Enggo pe jam 2 lalap nge ngerana. Kenapa? Karena dia mempunyai, ya, karakter, tapi jiwa mengajar. Mengajar itu kadang-kadang hanya kepada orang, bukan kepada dirinya. Em guru-guru agama ras ise saja si pengajar pada waktu zamannya Yesus. Tapi Yesus berbeda dengan orang ini. Yesus mengajar dengan kuasa, yaitu membebaskan kalak, labo membebani kalak. Bage kam, bage kam ninta ngajar, kebeban bana e. Yesus bukan, justru membebaskan dari keterikatan. Lit ikuasai setan, malem banna. Lit kalak enda ndai langa terkagum-kagum, terkagum-kagum. Kalau ada orang terkagum-kagum, biasanya otaknya plong. Senang akapna, e maka, "Ih, mantap gel. Ih, mantap gel." Berarti dia merasa nyaman, tentram. Adina kalak si stres, labo banci mantap gel, mantap gel nina. Nah, ah, nina ka, bage. Darami nang salahta, e kap kena ka maka harus ipelajari kerna kata Dibata enda. Bedana. Coba bandingkan dengan sekarang. Bagaimana Anda mengajar? Apakah Anda mengajar membebani orang atau membebaskan orang? Adina kita mengajar membebaskan orang, maka apa yang kita ajarkan itu kita dulu melakukan. Jadi pas seperti yang dikatakan Yesus, adi mesui akapndu getup kalak kam, ula kalak getup. Adi mesui akapndu parap kalak, ula kalak parap. Seperti itu. Kita pe siajarken kita nde senang siakap bage. Kok kita ajari mereka? Berarti kita kan hanya peduli kepada diri sendiri, egois. Kalak ndai jadi bebanna melala. Yesus bukan seperti itu. Adi enggo sipakaiken lebe dah kam sedap kap. Tabeh siakap roti sipan. Tabeh siakap sibereken man kalak dah kam nyaman kap. Nah, gitu ya. Ya. Yang kedua, kehadiran ras pengajaren Yesus. Sidah kita arah cerita enda ndai-ndai, dah kam hadir pengajaren Yesus e, bage. La hanya man kalak Kapernaum, adina ban ia kalak Kapernaum mewakili manusia, ntah pe mewakili orang yang mendengarkan, ya. La hanya kalak Kapernaum ngenca takjub. Jadi kalak Kapernaum nina mamang atena nina bikin mantap nina dan kagum e. Ya, tapi iblis pe ngakui ia. Iblis pe ngakui ia. Nina iblis, i bas kalak si setanen si lit bas rumah pertoton e, "Oh, man kadendu kin kami, o Jesus, kalak Nasaret. Reh kam gelah meneken kami, kueteh nge ise kam. Kam me si badia reh i bas Dibata nari." Kita pe banci la bagah pengangkanta. Adi sieteh kap Jesus e badia reh bas Dibata nari, mula banci kita macam-macam. Mula banci ate-ate tergereja enda. Mula banci kita tidak peduli kepada Yesus. Yesus itu kan gereja ini. Anda tak peduli kepada gereja Anda, umpamana, adi sitandai ia badia reh i surga nari. Jadi, i je siidah bahwa mereka yang takjub bukan hanya dari kelompok manusia ataupun orang yang mendengarkan Yesus, tapi dari setan pun. Mengu ngeri. Tapi je cataten ya, kai catatenna? Walau pe iblis juga takjub kepada dia, tapi iblis itu takjub seperti musang berbulu domba. Lit nge bage jaman gundari jelma ndia te. Bagah nina Yesus ngerana. Nina iblis ngerana man Yesus, "Kam si badia reh i bas Dibata nari," nina, kam keren kal kata-katana e. Pujian dan pengangkatan harga diri yang setinggi-tinggina. Tapi dia sebenarnya adalah musang berbulu domba. Melala kang bage jelma ntah sarteku. Tapi kita ntah labo. Ya. Tapi kai sidah bas kronologi cerita e jadi pelajar-pelajaran, ya, man banta. Jadi luar biasa, aku pe jadi pelajaran nge bangku. Berarti ketakjuban itu tidak hanya diungkapkan. Adi hanya dengan ungkapan, berarti Anda juga masih diragukan. Bisa-bisa Anda juga musang berbulu domba iblis nge. Kata-kata yang keren je banna. Gaya nang keren je. Tapi perbahanenna, perukurenna, iblis kan perukurenna. Labo bage. Gitu ya. Jadi perlu jujur i je. Maka sidah kita, Yesus i bas cerita e sitik pe la terpengaruh kepada pengakuan hebat dari iblis. La ia terpengaruh, adi kita kak dua bage mikin, bas iblis nari pe bicara bagenda, wah, kam pandita si keren nakel, kam si jago nakel, kam i bas Dibata nari kuakap, bisa-bisa bahaya. Mekeren nge pujian e, kam me si badiana, sanjungan yang hebat. si reh bas Tuhan nari. Yesus tidak terpengaruh kok dengan pengakuan hebat yang demikian. Nah, e pe pelajaran perlu digarisbawahi. Kita tidak boleh merasa senang dan nyaman kalau bukan dari Tuhan. La pe sisehken tanggung jawab taman gereja enda, labo dalih adi situasi pandemi bagenda. La pe si pulung si sekalin lo dalih. Ya wajar nge turun ka gia persembahenta. Wajar nge la ka gia perpuluhenta. Pengajaren Tuhan ntah pengajaren setan? Bicara gia aku si ngatakenca, pandita ngatakenca nina. Kan kita harus analisis, evaluasi mejile, apa itu berasal dari Tuhan atau dari setan. Yesus, walau pe sanjungan dan pengakuan yang hebat, dia tidak terpengaruh dengan itu. Lalu pas, e maka aku kataken jematta. Aku runggun Pasar Empat pada mula selain dua Medan. Tugas kutaken. Apa betul? Ya, apa betul memang kondisi ini mempengaruhi Anda? Sehat saja pe kam, mejuah-juah ban Tuhan itu kan udah cukup itu. Apa karena keadaan enda kita susah-susah? Apa betul seperti itu? Emang perlu kang sisungkun man banta bage caranta rukur. Adi minggu si mbarenda, aku kataken kap, malah kam ndai. Ya, suara Nabi Yunus kepada Niniwe. Jera kam, adi la kam jera 30 wari nari, mate kam kerina nina Dibata, nina, katakenna man Niniwe, kukataken man perpulungenta. Seandainya berita itu sampai kepada Anda, seh man bandu kata e, jera kam, lang mate kam, kuga responndu? Adi kalak Niniwe mis buatna guni, la man nakan, raja pe turun dari tahtana, pakena guni, jubahna em kebesaranna tadingkenna, hewan-hewan pun semua tidak boleh makan. Itu respon mereka ketika datang perintah Allah. Adi kam reh perintah Dibata, bage kai responndu? Kai aksindu ning? Enda gundari pandemi. Apa Anda tidak melihat ini Allah berbicara? Bagaimana respon Anda? Bage si man pelajar-pelajar ne, Yesus la terpengaruh. Kenapa gereja-gereja terpengaruh? Kai kin hubungenna keadaan enda dengan kinitekenku man Tuhan? Kiniteken enda labo lit hubungenna ras keadaan enda. Yesus saja di danau itu ketika badai datang, tidurnya dia. Tidak, ngadi na ngadi, lo lit hubungenna. Daniel di lubang singa, labo ka lit ngaruhna, aman, lo karat singa pe ia. Tidak ada. Kai hubungenna keadaan dengan iman kita? Tidak ada. Engkai maka sangat mempengaruhi man kita? Tapi kuakap perlu kang dicatat mbages-mbages. Sebab banci kang dah kam bagi kata Nabi Yunus ndai man kalak Niniwe ndai banta, enda Covid ndai nah kena. Kai responta? Justru adi kalak Niniwe bertobat dan semakin berkualitas, kita erkurangna. Maka kari gia sekali enggo ngeri baginte. Oleh terturunna. Si ngataken pulung bas rumahna, erkurangna. Kerina menurun kualitasna. Bicara bage terjadi dengan Niniwe, maka hancur leburlah Niniwe. Lalah ndia kari bage ka baginte enda, maksudku, si marananken i bas erkiniteken enda. Berarti apa yang kita imani ini kan kita tidak pakaikan kalau seperti itu. Yesus perlu pengikut, bukan pengagum saja. Ingat e. Pengikut, me idahndu, ikutken aku, nina man Petrus, Andreas, Jakobus. Perahuna si bage ergana bapana pe tadingkenna. Yesus mau seperti itu. Labo mengagum saja, "Mantap Jesus e," nina bagi iblis e ndai. "Oh, mantap ne kam bap, Dibata si badia," nina. Tapi bas pusuhna, ikeretna nge atena. Bagi musang berbulu domba ndai, akap domba, musang kepe kenangko. Itu yang terjadi dengan kehidupan, ya. Yesus perlu pengikut setia bagi Abraham. Wah, tadingkenndu kutandu, ikut. Paulus, ikut. Daniel, ikut. Yesus perlu seperti itu, bukan pengagum. Mantap, mantap ninta saja kari, malah mungkin. Terakhir, i tengah tantangan si gundari enda, ndai enggo sitik kusinggung. Kerina nge enda enggo berdampak ku bas kegeluhen enda, bas Covid enda, apalagi gundari pe dah kam semakin banyak kena, penyebarenna semakin banyak, e kap maka kita pe secara online. Enggak apa-apa. Online ras la online lo kali ngaruhna erkiniteken enda. Bas gua singa ras lit peraturen ia Nebukadnesar lo lit pengaruhna ka man Daniel. Reh badai ras kai lo lit pengaruhna man kuasa Yesus. Tetap nge tunduk bas kapala ndai mungkin. Lo ka gari ka ndu kali pengaruhna ka. Mane ka aku merhat ertoto pe perban keadaan enda ninta ka, ke ka hubungenna, lo lit hubungenna kalai. Mange, mungkin kita hanya pengagum-pengagum Yesus ndai saja nge, labo pengikut. Bagi iblis ndai saja. Kam bas si badia nari nina je ngaku je, tapi labo imanina kai si kataken e, mungkin. I bas tantangen enda enggo berdampak kerina ku bas kegeluhen, baik kesehatan, ekonomi, perkade-kaden, lanai banci kerja, nai kap kam dahi kalak kerina, enda ita mane ka dahi kalak. Biar ia. Enggo berdampak ku bas kerina hal seluruh dunia, keuangan dunia semakin hancur. Penungkunen man banta senina ras turang kerina. Kuga nge ndia kehadirenta? Adi ndai Yesus hadir, hadir Ia dengan penuh kuasa, mengajar dan menghidupi apa yang Dia ajarkan sehingga terjadi pembaharuan yang hebat, tercengang-cengang, terkagum-kagum kerina kalak, ertina kalak pe merhat ngikutken Jesus. I bas situasinta enda kita hadir. Hadir, menghadir nge kita enda. Kehadirenta dengan iman kita. Ya, kuga nge iman kita yang hadir enda ras pengajarenta enda? Erkuasa nge enda ndia erban takjub dunia enda man banta, ntah lang? Em penungkunen terakhir man banta sekali enda. Apakah dengan Anda ada, Anda hadir, Anda mempunyai iman, Anda mempunyai kebaktian keluarga, Anda mempunyai kebaktian kategorial dan sebagainya, apakah kehadiran kita bali ras kehadiran Tuhan Yesus e me erkuasa, ntah kehadirenta la erkuasa? Adi kehadirenta erkuasa ndai enggo kukataken man banta, apa yang kita ajarkan, apa yang ada pada kita, iman kita enda, emang pengajarenta, iman kita enda, itu yang kita hidupi, e berkuasa. Enda me senina ras turang, cek, tes. Adi aku man jemaat kataken rusur, ingetlah kata Tuhan Yesus e nake. Ise si keleng atena badanna, kebenen me. Tapi ise kebenen kesah erkiteken aku, datsa nge. E kap maka ningku ndai, ya, enda berita Nabi Yuna, Nabi Juna, Nabi Junus. Bagaimana respon Anda? Apakah terjadi peningkatan kualitas bagi kalak Niniwe atau penurunan? Si terjadi genduari secara umum penurunan, GBKP pe enggo defisit nina. Oh, runggunta pe enggo bage. Iya. Bage nge ngerespon pernyataan Tuhan e, berarti dibagekan kehadiran kita pe. Ya, la kap erkuasa bage. Coba, mari kita buktikan. Aku kuinget rusur si e, ku ja pe kuban motongku. Ketika engkau kehilangan karena Tuhan, engkau akan mendapat. Ai bage kuban bas kai pe kuban bage. Bas kai pe. Adi aku kehilangan materi karena Tuhan, wow, melala dat. Adina aku njagai bangku ras keluargangku, Tuhanku kukitikken, akhirna la dat. Enda me si banci kupeseh man banta kerina senina ras turang. Tetap semangat, Tuhan masu-masu kita, ertoto kita. Terpuji Tuhan, kata enda enggo seh man kami. Uga kami enggo ngidah Dibata erkuasa, erdolat, em Tuhan kami. Uga keteladanan Tuhan, kehadirenNa dem kuasa. Kami pe kerina, mulai jenda nari e memberikan masukan man kami, gelah kehadiran kami pe erkuasa, sebab kehadiran kami pe, pengajaren kami, kiniteken kami, ihidupi kami. I bas gelar Tuhan Jesus. Amin. E maka mari asa bancina radu ras kita tedis. Senina ras turang, mari dage ras kita tedis, gelah siakuken pengakun kinitekenta, ninta dage radu ras kerina. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. E maka seh waktuna sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Sanga kari kita ngendesken persembahen enda, sikap-sikap kari siendeken nomor 471, Kata Dibata sebagai dasar nehken persembahen enda, me. Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." E maka sipuji Tuhan nomor 471 ndai, sadar cukupna saja. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta ras syafaat. Toto kita. Tuhan, enggo iberendu kesempaten pepulung persembahen enda pe sada kehormaten kap kami, sebab enda pelayanan man gerejandu e me man bandu. Tuhan masu-masusa, kerina si bas kami e Kam mpuna. E maka tetaplah bereken kesangapen man kami, gelah la kekurangen kai pe. Gelah banci kami berguna man Tuhan arah nehken persembahen nampati. Tuhan Yesus, ertoto khusus kami bas pertoton enda, pertoton syafaat enda. Kerna kerina jemaat kami, la ipilih kami i rumah, kerina beribadah online. Diberkati dengan nama Tuhan. Sehat kerina. Gia tentangen enda merat, apalagi pandemi bagenda. Kerina tetap semangat, tetap mejuah-juah. Sebab Tuhan erkuasa em Kam. Pengarapen kami hanya man Kam saja. E maka sehat-sehat ia, adi lit sakit, ntah kena Covid, malem bas gelar Tuhan, ula atena ndelai. Tuhan temanna. Si berduka, ula atena ndelai. Tuhan temanna. Si gulut ekonomi ras si debanna, ula atena ndelai. Tuhan nampati. Sebab perjuangan kami labo hata hanya sebatas dunia ini. Kami bukan dari dunia ini, tapi kami dari Tuhan. Singgah saja nge enda ngenca. Maka megegeh kami kerina. Megegeh runggun gerejandu, panditandu, pertua diakenndu kerina, emeritusndu, pengurus, jemaatndu, kerina terkagum-kagum, sebab Kam Dibata si Mada Kuasa. Ai harus icidahken kami kekagumen e arah ketaatan kami man bandu, la hanya sebatas nibelas ras kata saja. Iendesken kami man Tuhan, anak-anak kami kerina, mejuah-juah i bas pendidiken, tutus atena. Adi dalam pekerjaan ia, banci arah dahin en melala rejekina, gelah banci ia jadi orang-orang sukses. Si enggo erjabu, sukses jabuna kerina. Tuhan nuntunsa kerina anak-anak kami. Pasu-pasu kerina anak-anakndu si bertugas i bas kebaktin enda, pemusik, song leader, pandita runggun gereja, semua diberkati. Tuhan, itotoken kami, idah kami nderah momo enda, uga pelayanan runggun enda, Kam masu-masusa, gelah kerina e banci jadi pujin ras menjadi pengajaran yang berkuasa i bas kami. Khusus si lit i bas momo enda, itotoken kami, e mekapken kekelengen kami, i ja enggo tubuh anak dilaki ku tengah jabu Bapa Subina Tarigan. E maka isehkenna siukuran pengeteng bujur, pasu-pasu ia, pasu-pasu anak enda jadi alat Tuhan, seperti Tuhan memberkati Josua. Bage pe Belgis Aloina beru Kaban, Tuhan, i bas ucapen syukurna Kam masu-masu ia semakin berkelimpahan gelah ia. Tentu baik si tersurat la tersurat gelarna tandaindu kerina, perbahanen kami Kam masu-masusa. Bage pe kerna rencana pemasu-masun kekelengen kami, e mekapken Albren Mara Sembiring Milala ras impalna Eka Elkana. Kam masu-masusa Tuhan Dibata, ja kari pemasu-masunna i bas tanggal 5 i Gereja GBKP Sumbul, gelar dalan alu mehuli. Kami percayakan sehat kerina keluarga, terlebih orang tua, ras kerina acara enda dalam rangka menyembah kepada Tuhan. Bage pe kekelengen kami Nande Immanuel erkiteken duka, maka jemaat pe erban ngapuli ku rumahna, erkiteken ia i bas duka enggo idilo Tuhan, Bapa Immanuel Ginting. Kami tetap menopang ia. Bereken kuasandu man bana, o Dibata si erdolat ras erkuasa. Gelah itehna ntisik nge ngenca kami sirang, jenari kuat jumpa kerina kami bas Tuhan. Gelah megegeh ia, Tuhan sekawalna. Iendesken kami kerina man Tuhan, ras program-program runggun enda gia dilaksanaken enda alu online. Tuhan masu-masusa gelah kerina ncidahken kuasa kehadirenNa kinitekenNa man gereja enda, gelah sangap kami kerina. Pasu-pasu bangsa enda, pemerintah, ras dunia enda i bas merangi COVID-19. Gelah banci Tuhan Yesus ngadi, lalu bage selamat kami. Dan mereken kesadaran adi memang kin Tuhan berseru bagi Yunus, berseru man Niniwe, kami pe akan merespon dan beraksi dengan pertobatan, berbenah diri. Tuhan masu-masu kami bas mentasi minggu enda, selamat mejuah-juah kami kerina i bas gelar Tuhan Jesus, isehken kami pertoton syafaat kami. Amin. Senina ras turang, bas gelar Tuhan Yesus, gundari mari ras kita tedis gelah siujungi kebaktianta. Perpadanen man Dibata, enda me undang-undang Tuhan, kelengi Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Si peduaken, bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Erpadan aku, o Tuhan, kukelengi me Kam lebihen asangken kai pe bas doni enda, kukelengi me Kam arah engkelengi temanku manusia. Si peteguhi perpadanenta man Dibata alu ngendeken ende-endenta nomor 300 ayat 1 ras ayat 2. E maka marilah radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage radu ras kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Pengutusen ras pemasu-masun Dibata, bengketilah kegeluhenndu. Saksikenlah man kerina jelma maka kam anak-anak Dibata, janah alokenlah pasu-pasu si rehna idur Dibata nari. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Ikawalina kam, ipegegehina ras ipasu-pasuna kam, si ndalanken si ngena atena. Ia si njamini ras nikapken keperlunndu, la kam kekurangen, janah Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.